मंगले मसा मथंद खंगजरी मसादुद अकीब पाकटपना सुफावरी करी तौगदबनु फाइब खंगजरी मखोलद थोंगा हायरकला अनौब थोंगलब जीबगु मिया मांगदुद करीसु इंगित खंगना लैन जगोयब साखी मखोयगी मिवाबु लौदुना कोक्लेना सिदा फत्तब थबक अतुतम खनकी याय थकी थंबालना निंगथीना साथेक तमलगा करीगी अदु खम्मनबा वांग असि तत्तुना कयारक इसाय थंदा हंगसखीबनी अदुबु वाहंग असिगी पाउखुमदि फंगबा ngamkhiri साथीब पोलोय सिंग कया अदुमक इमिट असिना उजखी ताइबंगी थौदोक सिंग अदुबु खोय खाताना यंगजगे खन फत्रब वखल असिन लिसिंग ओय मिनुंगसि लैतना नंगबु अमसुंग ताइबंग फाउदरि इसा अदुबु अइना हातोखिबनी लांगलेंगी थवाइदुना अमुक मपालदगी खुमलकलामी कयाद थमोय कायख्रबा कायद निंगाइसु करिबु लै मिरम चना होंख्रबदा कनानबु थिंगलुगनी फायरा थकला तोंगदुना पुंगनिंगी इहोल फोंदोकना निंगमदबा सोरसु ngangjaki इसियल मादा ताउथबि सिंगे लैरांग पासुनबि हिंजारिबा पुनसिगुम अमंबलक्ता पुमनमक हाउखे हाउखिबने हेनमनखिबना ngasidi lakle kairaba thamoy aigi mikupto wana ngaijerakpa numitto manglemna amuk semjin sajinba wahaini yawa paumelaklam thamoy siangna nungsijalkhibana pulum kayabu thangatlabasu mairigi saku adude mairik amata fauba kinthahankhiri haunabigi oina mayeng jari ayaksu tam khraba kanagi saktam ningthina noksawmino ado ka thangnabada tumliba sajawoduna mayamana mathanta murum murum solibadu taraduna mayamgi ka tamna lai mayam adubu yengna hairaklam tasau ahing asida karinu tawiribadu manglemna ayu akhal tadri karinu tawriba sai sana khangdri manglem manaw ni pa aduda haukiba matamda mahangna tawkiba tamtiba thabak adubu tamduna khangli ai si taibang asida yamna fattaba misak ama hingduna lainingdre ehaksi sajawna adumna haiba haunadi pumnamak adu haukraban karisu tawrosi tasawna wakal adu hena khanjinba henmana manglemna pharesi tasaw karisu tawdri nangsu nangi kada satna tumjar mathangi numini koiren ngama matam koina dagi khangduna lakpa wahang amabu hanglage khan phamung de hiptuna laiba mama agi manak tamna sangai mafam adu da famthai mama agi famung thari badugi mathakta haifet chathoklaga thamliba tabu adu yengna hairaklami ima ngasiri nasana khangjaning bu wafam amabu hangjagero nungarein hangu koiren ngambana tabu asibu imana luna sena ningja nongmata kasi asibu hangdokta seksina thamliba sibu kari tabu asigi manungda kari ahena posak ko yawbage nungare du heblamadagi hawgalai masani padu yeng masagi pakomadu piraklami adu ngai nangu pokwana pa mongya man lairingai nomugi numit amada napo masida waira sapa khongol piba satki mana waira sapa satpagi lambelda tala pamel nasungba wang thoiba amagi makhongda tabu asita aduna lairambadagi madubu khuntatuna yumasi tamna purakhibani tabu asigi kasibu hangdoktuna kari yawgi hayuna yengloi madubu yenglubadadi sarai phijet khara yawramki sarai namkhangadugi maraktana akangba nasum amakhak lotuna yawramkhibani lotuna thamlam liba nasum ado asama lairang amadi oiroi khan pofam kaidun thamki tabu adugi makha ithang thangba saruktana wanguron korbak amasu yawramki madubu hangdoktuna di yengludri kanagumbi amagi sari pandom ningai posakni khan tabu asibu seksina thambani masida karisu ahenba posak yaudi koiren ngambana sarai namkhang lakta lotpa akang manasom nasom adu asamba su oi matang tanja saba wangle namade tabu nangi namaya sibo haidoktuna nasom nangbu yenge ko koiren ngamba mamin aduna mama adu bu yengna wa makha taraklami hipagi likhuladuna asumba oi yarau sirongba onki haibadu nasagi amoini yazaido adu palem karigi panthauna nongmata ima isai khoyanigi nakta laktribasi nungareina matam maduda yumjaw asigi sumang asida lep nangbu koko panthauna asi haina su singu palep nakhido yarau sa on khrab matung mama adu amuk hanamai ke yasumda olap loroi haiduna masina maram oiraga laktaba soidina oigani adubu pari panthau laiti haiduna waganu pari saudri manangi damak asfon manama ai lairi koiren ngambana imagi haksang adu noma nomugi asuma sonjilak pasida nasa isu kari tawga dabanu kakngaunari haifam khangdri
ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯐꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯣꯡꯖꯥꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯗꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯒꯤꯗꯧ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯥꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯅ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯝ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏ ꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏꯅꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛꯂꯨꯁꯣꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯅ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯃꯣꯡꯌꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯐꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛꯀ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯣꯡꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩꯗꯣ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯒꯦ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯍꯩꯔꯤꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯃꯥꯇꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛ ꯎꯖꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯗꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯎꯖꯅꯤꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯩꯔꯤꯅꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯁꯤ ꯍꯩꯔꯤꯅꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ ꯈꯤꯠ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯁꯤ ꯅꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯅꯪ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯊꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯍꯩꯔꯤꯅꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯝꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯈꯦꯛꯐꯝ ꯂꯝꯈꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯐꯟꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯔꯤꯅꯨꯅ ꯅꯃꯥꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯌꯨꯡ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯦꯛꯐꯝꯒꯤ ꯂꯝꯈꯥꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯔꯝꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯍꯩꯔꯣꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯈꯣꯡꯗꯣꯟ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯅꯁꯥꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯂꯧꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯃꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯈꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯥꯍꯧꯅꯅ ꯃꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯊꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯪꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯟꯊꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯝꯂꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯔꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯀꯦ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯄꯤꯕꯗꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯇꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯣꯝꯖꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯊꯧꯗꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯝꯊꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯉꯨ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯊꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯗꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯅꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯥꯛꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯆꯥꯗꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯊꯥꯏ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯤ
ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯤꯕꯗꯁꯨ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯋꯥꯡꯕꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝꯗꯒꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯨꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯈꯨꯜ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯛꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯇꯕꯨ ꯂꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯎꯪꯒꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯜꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯅ ꯁꯠꯀꯥꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯏ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯂꯩꯃꯟ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟ ꯆꯤꯟꯅꯩꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯍꯩꯃꯟꯅ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗꯅ ꯆꯤꯟꯗꯝꯅꯩꯗꯣ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯌꯣꯡꯗ ꯐꯝꯂꯀꯥꯟꯗꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟꯗꯦꯝ ꯋꯥꯅꯤꯜ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯆꯝꯂꯧ ꯊꯤꯔꯀꯥꯟꯗꯅ ꯋꯥꯏꯀꯨꯞꯄꯤ ꯀꯦꯡꯒꯣꯏ ꯐꯨꯅꯤꯜ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯁꯥꯏꯅꯧꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯀꯥꯟꯗꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯥꯃꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯨꯝ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯐꯥꯔꯀꯥꯟꯗꯅ ꯃꯊꯪꯂꯩ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯨꯝꯅꯤ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯍꯥꯜ ꯅꯨꯡ ꯍꯤꯔꯨꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯖꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯃꯜ ꯍꯥꯡꯇꯛꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯎꯐꯨꯜ ꯂꯥꯡꯈꯤꯗꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤꯗꯣ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯩꯃꯜ ꯊꯛꯀꯤ ꯆꯩꯖꯤꯡꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯄꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯏꯐꯝꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯗꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯪꯉ ꯉꯛꯆꯩ ꯄꯥꯈꯪ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯨꯔꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯃꯤꯡꯅꯦꯅ ꯍꯧꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯅꯨꯡ ꯂꯩꯃ ꯊꯥꯡꯖꯕꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯃꯩꯅꯨ ꯍꯤꯌꯥꯏꯕꯤ ꯑꯀꯣꯡ ꯅꯔꯜ ꯁꯝꯍꯥꯏꯕꯤ ꯊꯦꯛꯇ ꯊꯥꯛꯇ ꯂꯪꯉꯥꯕꯤ ꯁꯤꯡꯎ ꯁꯣꯏꯔꯦꯟ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯂꯪꯈꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯦꯆꯥꯅꯨ ꯇꯧꯔꯤꯡ ꯆꯩꯖꯤꯡ ꯑꯌꯦꯡꯕꯤ ꯄꯣꯝꯐꯥꯏ ꯂꯛꯇ ꯈꯨꯟꯗꯣꯔꯛꯄ ꯏꯆꯦꯝ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯂꯛꯇ ꯅꯥꯎꯊꯤ ꯁꯥꯖꯕꯤ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥ ꯑꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯅꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥ ꯅꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯃꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯊꯃꯣꯏꯃꯦꯟꯗ ꯄꯨꯛꯆꯧꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯇꯞꯊꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯊꯣꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯩ ꯋꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯈꯧꯕ ꯂꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯅꯃꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯅ ꯍꯟꯒꯤꯅꯤꯡ ꯅꯥꯃꯤꯗ ꯏꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕꯅ ꯌꯥꯋꯥꯗꯨ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯀꯟꯃꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯂꯥꯡꯈꯥꯌꯣꯛꯅꯈꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯄꯣꯛꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯁꯪꯗꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯋꯥꯌꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖꯕꯤ ꯀꯥꯇꯤꯅ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯩꯅꯤ ꯑꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯄꯥꯏꯃ ꯅꯨꯡꯍꯤꯛꯅꯈꯤꯅꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯃꯔ ꯈꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯂꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯥꯐꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯇꯥꯏꯅꯖꯩ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯗ ꯑꯋꯥ ꯈꯞꯇ꯭ꯔꯦ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯥꯌꯣꯟꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯋꯥꯒꯤ ꯂꯤꯟꯁꯥꯡꯗ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯏꯕ ꯁꯤꯊꯦꯛꯇ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯩ ꯀꯤꯖꯩ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯥꯂꯪꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯄꯂꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯏꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯊꯟꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯈꯧꯕꯨꯝ ꯊꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯪꯐꯩ ꯋꯥꯒꯨꯝ ꯄꯠ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯤꯛꯄ ꯍꯧꯅꯗꯤ ꯁꯤꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯌꯥꯋꯥꯁꯤ ꯍꯣꯌꯥꯔꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯒꯅꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯕꯅ ꯏꯇꯩ ꯇꯩꯕ ꯃꯑꯣꯡꯒꯨꯝ ꯏꯌꯥꯟ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯍꯩꯔꯤꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯃꯜ ꯐꯪꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯟ ꯉꯝꯕꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯩꯔꯤꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯈꯩꯕꯗꯣ ꯑꯥꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯗꯣꯝ ꯇꯥꯔꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯝꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯈꯤꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯗꯣ ꯍꯩꯔꯤꯅꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯪꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯍꯩꯔꯤꯅꯨꯅ ꯃꯣꯡꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯟꯗꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯃꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯔꯒꯅ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯡꯗꯕꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯟꯁꯤ
asum sang silak na koyen ngambagi manak adu yauri nipa adu yeng na hairinu na hairik lan ibungo bu mafuma swai dagira koiren ngamba mamit adu na yeng na kumlak lan mafuma som de lai khriba khul isik thela sidagi ima khoi bu kana amuk tabu ukhiri hairinu na isa nu pia siga asum mafuma som da koi thorak pani lamle na si yeng logi haidana koiren ngamba na adu sufai ima gi mingle na kari kawbagi ne hairinu na aigi na hairinu isa nu pia sigina kwak lai mama aigi naitom satpi imomni senglau saksu ningthi jakhaba koiren ngamba na ningthi jal aigi na koiren ngamba ado ima wari sunungai ri haibabu nasa simong yumda thaba khara ama sumarai hauri aduna phonghau khajik halam lagedo asi hairam laga koiren ngamba mafam adu digi sakri hairinu na onthong na suma samu fana sangkhon khireko asina iyaga oirabadi nungai khaganida waklaina madubu fangdaba poramadu imana sinba tai adu kaksin biyo atai ahen badi karisu pamdi adugane mahaku fangba thoklabadi fataba haiba thabaksu amada taukharo hairinu na ahoi si phare tang taba ma khanglabani thabak pomba laina tawba yaragan ai khoisu hannaba tawrasi nakala somna Pitrai seluk mangda tham ningolgi khutta naubina kabogi tummabu pai sarai phibala duda khoi sarun bu hai khadna molang adu tham nami ba yitum maduna khad amuk thin tha thakta amuk thin kat masuma mel sin sindra khoi sarong adu loli mamit adu soi thokti tanja adu da mama tharik laina hairak lam ibe ma awangi nani khoi fauda amuk ta salukhigi thuna halaki melai mamit adu na haifit yang khaladuna hairak lam Shaluro ngana halau ko ima gi haunabi waithong khiba mafamdagi samai laigani khangdabado amuk tawrunu tharik laina nangi thabak ado makha sa thawro ko asi hairaga tharik lai thoglai gon thonga du da masa lembi ga het mayuk narul lembina ima di kadom sakadoino tharik laina awang nong fawda yawruge mangol de natale hobani sango lembina hoima lembi adu sanga I matana famliwa fida adu da dak langna famtai on thongna su thabak fakhreda ita se melaina hausik wai da fambada ngairi da lembina nami ba isik honba kan sida ngayak adu koi thorak pani na teni ita nangbu khoida ba mahakabu kari matang yawrabagi ne melaina nahan phumdi thakta thengna bado adu gi matung thengna drida lembina yawa minam ganu ko melaina aseng mani ita adubu khoinau aigi manglandadi mahakum mikuk kuding uluna telai ningol mapok ta puk lubana laikai wang malalu sungam dedu uning ujaning basenglau sak ado kaidong ngai ugadabano manglan asika ngairadra khangdi lembina adumna su haiganuda matang saba wanglen soidana lakani ge ngaibada kalu matang matam sarakan saning bataujing hairang ado soidana maki palakani nate hairagana ningol khongthang asina thang pamu mabu samlo phaisa thiyabagumna mit yang wang khaina thirusi haibro melaina nang he kangna ko wasima koita ita nang lak lengai changja mabu pok kupsu mabu su sakisi aisu saning duna leiram libani fana dum phare asi haidunu makoi ani do sakum madom da sankri hairi no yumya ai do fam manak ta fam liba masanu pi kwak leibu yeng na hairikla lairik si asam manati Lairik asida maye kaya na iduna aruba thabak kaya gi poram yauri bani ngasidi imana lairik asigi maramda ningthi na hairage nangonda waklai mama gi wadu munna tajai lairik asibu thawai mirel haidina kawi masida thawai mi kawbagi tongan ba makhal kaya ma yauri adungai ipa ipo hangtak tagi sizina duna laglaba lairik ni hauzikti makhoi pumna makthokre aigi khutta amuk tari mamang thakta hairinu aina su lairik asigi mateng dagi mai kaya lauthokuna sizinakre haujik su lairik asigi mateng laugaba yaroi dauri kwak laina ima adudi nasa aigi thenglo ning apama se pangthongna ba karam makhalgi poram sizinnagadabano hairinu na mahaki thawai mi edu kawba tabani thawai manga mak suna ba mi gawgani lang ahing mana thawai ma bu sena punna thamgani masi mangai aduga khudum selaba thawai edu lairik asigi mateng dagi amuk makha tana nunglakta haijenda nansinduna namsinduna fawa thamba yai madunu mapo kaya fauba faukat pusungam loi asiguma thabak ase pangthokkedana pangthoklabadi sengnung khutki nungjau kaya laiba mafam masida oina pangthoknai kwak lai
thawai mi adu bu namsin ba haiba hairinu machanupi adu yemna yawa makha taraklami ima di ahal matam oire nangi yumlep sara tamnaba lambi adu madi nama aina soiduna ba silam lagani nangna sagai kanada onkhrabasu lairik asimadi nangonda piganiye masibu nangna kanada su khangandna seksina thamba dai arembada mangan basu yaroi kwaklaina ima nasa aigi wakhalda karino haibasi haingamda adumak tawduna lairi hoi imagi yathang tungina lairik asimadi aihak seksina thamjagi hairinuna aduga wafam mamana nama aina adungai matamda tumnuna lairuraba thawai mirel ani khakpu hauduk hauziki loisin sungya mak yadri masina trabadi nama aigi imida manglada tatna kai hauduna lairi hauzikti makhoi gi sakha su tampa ngamdri masi pum namak nangna tawgadabani kwaklaina ima ai madu madi tawba ngamloi fataba thabak kayadagi ai na thairagi ninglabani imana yakai khiba thawaini adumak imana satu bangkho hairinuna hai madu hekta yadini madu satu hannaba hotnabada ahal oiraba nama aigi thawai se thaba fawa yaribani kwaklaina madu ai khangde imana ngamloidaba oirabadi karigi yakai haluribano madugi sainadi ai kijai ngamjaroi adumna tawbaga imana tawda yade hairagana kanano ama tanaraga tawhanbiro nasa aidi ngamloi hairibasini hairinuna kaya adunu yenguni asi